Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf, non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou ka viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak simenn, nouvèl tab zip, pawòl a tout moun, é kozé an nou avè dé zenvité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Si lé rézo é si radyo nou tonbé dakò. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Kozé an nou avè pitit a péyi-la. Hello, hello. Comment vas-tu ? Je vais bien, je suis à l'heure, tout est parfait, tu es à l'heure aussi, c'est super ça. Bon. On est des gens bien, on voit qu'on fait pas, oh, tu vois que notre éducation, elle nous suit, hein. Eh oui. Elle est là, hein. Eh oui, oui, oui. Ça, je suis en train de constater, je reconnais les gens de ma génération et de l'éducation surtout qui apparaît, alors que d'autres personnes, là, maintenant, c'est très compliqué, ils ont leur signature. Eh oui. C'est vrai, hein, ça, c'est vrai, hein. Respect, ou si j'ai un retard, j'appelle. Je suis allée chez le coiffeur finir un soin et j'avais mon téléphone au cas où je verrais 9h25, je t'appelle pour dire au retard de 10 minutes. Tu vois ? Mais oui, mais oui. Bon, je suis rentrée chez moi, donc ça va très bien. Bon, c'est parfait. Jou ka wouvè avè Winnie Kaona. Bonjour Winnie Kaona. Bonjour, Man Swana. Ki nouvèl a tout oditè a Jou Ouvè, Jou ka Ouvè, en ? Èskè i ouvè la, aprézan, en ? Wi, wi, la, i ouvè, i ka ouvè. Ében, an byen, kon nou ni labitid dè di, an byen pa èsprè, é vou menm ? Ében, an la, an ja doubout, an ja rèmèsyé lanati dè tou sa an ka fè. Non, mais ça va, Dieu merci, paskè ni pi mové, en. Bon, alò, sa ka byen. Bon, alò, ou sav poukwa an ka kriyé'w, nou té pran mo pou nou té fè on ti bilan asi Festival de la Biguine Moun de Rivèl, pou sav kijan sa té pasé, pou rakonté nou, di nou ki son lé loréa. Donk, an ka ba'w lapawòl, rakonté nou tou sa. Bon, alò déja, an ka rèmèsyé paskè sa toujou entérésan dè fè on bilan lè ou tann on manifèstasyon. Moun-la ka di, an tann té ni sa, mé kijan sa pasé ? Ében, sa pasé byen. Mèsi Bondyé. Festival de la Biguine Moun de Rivèl. Mé si ou ka pèmèt, Swana, an ké fè kanmenm on ti rézimé, paskè toujou moun ki ka pran tren-la pou prèmyé fwa, donk, fò pou byen, kijan sa, vwayaj-la fè byen, fò byen mété an alignman. Alò, ou ka sonjé, an 2018, asosyasyon mwen, Association pour le développement de la musique traditionnelle, fè la commémoration du centenaire de la naissance de Moun de Rivèl, é an janvyé 2018. É sé té lokazyon pou asosyasyon mwen dè bay bigin-la on lòt balan, tout fò i rètwouvé lèt dè noblès a'y, kon yo ka di, é an kréyé on konkou dè bigin destiné aux écoles de l'académie et bien sûr aux écoles de musique. É an kréyé les trophées Moun de Rivèl, les trophées Moun de Rivèl. Oui, au départ, c'était ça. É voilà, bay an prèmyé édisyon-la, le 23 mai 2018, o MAK. É ou sav kè moun mò, komémorasyon-la té an 2018, an janvyé, 7 janvyé 2018, é an rèsté an menm lanné-la, apré avwa fè èkspozisyon, disk avè timoun lékòl, et cetera, an di non, nou kay fè, kréyé les trophées Moun de Rivèl. É donk, sa fèt. É nou ni en, dé, twa, twa édisyon ki fèt. É ou ja konnèt, nou toujou oblijé dè palé dè vyé biten-la ki Covid, ki pran nou pèd on lanné san pran lajan nou, en. Nou toujou pèd on lanné. É la, nou di kè nou ka ripran sa lanné dènyè, twazyèm édisyon-la, olyé dè katriyèm, twazyèm-la, é nou fè'y a Félix Poteau, mé an distansyèl. Donk, tout moun ki té ka patisipé, tout sé lékòl-la, yo fè on vidéo é nou vwè sa, jiri-la réyini an prézansyèl é nou montré pou yo pé sa, yo vwè sa, pou sav ki moun ki pé ranpòté pri. É alò, lanné-lasa, non, menm lanné-la, sur la proposition de Carlos Cruz, délégué académique à l'éducation artistique et à l'action culturelle du rectorat, jan an konprann, la troisième édition, nou désidé de faire un partenariat entre le rectorat et l'ADMT, kon ka di Association An Mwen. Le 2 juin 2022, la, lòt jou, simenn dènyé, o MAK, katriyèm édisyon-la, nou labélizé Festival de la Biguine Moun de Rivèl, et non pas simplement Trophée Moun de Rivèl. Donk, é an pé di on biten, Swana, sa té de haute facture. Nou mété twa katégori, té ni ke dé katégori, sé té chan é dans. É nou rajouté an twazyèm katégori, non, padon, té ni chan é enstriman, é nou mété an twazyèm katégori, dans. É sé konsa ke nou ni patisipasyon a des associations de danse. Alò, mé dabò, sé twa katégori, nou trapé moun ki patisipé, sé dabò École Saint-Joseph de Cluny-du-Moule, école primaire de Petit-Canal, le collège Sylviane Telchid de Capesterre-Belle-Eau, le pensionnat de Bouillon de Basse-Terre et une candidate, la première, celle qui avait gagné la première édition et qui s'appelle Saïna Théophile, elle est venue et elle a quand même interprété a cappella, parce que ça aussi dans le règlement, on peut chanter a cappella ou se faire accompagner. Absolument. Zikak 2000, Viré Gadé Biguine, Nanou Kadri Biguine. É sé moun-lasa, sé yo ki patisipé a konkou-la. Té ni nèf patisipan. Membre du jury mentnan, an ka toujou antouré mwen de pwofésyonèl. É an pran prézidant-la ki té on moun ki livré on regard sur la tradition, et notamment sur la biguine é sa nou ka fè. Sé Mariette Monpierre, on réalisatrice. Té ni Zénia Caraïbe ki li ka sé on coach a chan. Wi. É Rony Théophile, ou ja konnèt, sé dansè, korégraf. É Julien Antoine, non, Julien Antoine, sé li ki té, dayè, ki enspektè a lakadémi é ki an menm tan ni on mizisyen. Donk, sé té Julien Antoine é nou té ni Eliane Cancel-Arnel pou téyat é diksyon, ou ja konprann. Ès ou la? Wi, wi, mwen la, an ka kouté'w. Ou ka kouté mwen, dakò. Alò, answit, alò, ou ké di mwen, mé sé lé loréya, ki moun ki gagné? Wi, sé sa. Ében, moun ki gagné, sé katégori chan, École Saint-Joseph de Cluny-le-Moule, sé timoun-la té kontan. Dakò. Katégori dans, té ni Viré Gadé Biguine de Pointe-à-Pitre. É katégori enstriman, Collège Sylviane Telchid, ki prézanté lansanm de tout, de steel band manifik, avè dé ti tèt dèyè, sé timoun, transmisyon-la fèt a nivo-lasa. É Viré Gadé, pa Viré Gadé, Nanou Kadri, nou bay, jiri-la bay on coup de cœur. Paske a la dernière minute, sous prétexte de, kijan an ka di sa, autorisation refusée par les employeurs, et cetera, yo lagé'y, é i di non, on pawòl sé on pawòl, i ké ay kanmenm, é i vin, é i dansé tousèl, sur chanson Amédé, épi jiri-la touvé sa té tèlman sansibilizé pa jès a'y, ében, yo ba'y coup de cœur du jury. É mwen ka di, pour le reste, anbyans-la. Alò, nou touvé nou o MAK, paske nou trapé on ti dézistèman de Félix Poteau. É la, sé té on bon biten, paske kon ka di, moun, sé la tout biten-la koumansé, é i fè nou ritounen o MAK. Sa trè byen. Wi. É Man Lorella Rinson touvé sa èkstraòdinè é i vlé ke nou kontinyé fè travay-lasa é ke nou monté on atélyé biguine o MAK. É sa, an ka touvé sa trè byen, nou ké pé travay. É an ké pé, dayè, an ké kontakté on dòt biten, nou ké palé de sa apré, an ka fèmé laparantèz, pou ke nou pé sa kontinyé travay-la. Mé sa an ka di, an touvé édisyon-lasa èkstraòdinè. Poukwa? Paske fò vwè sé timoun-la. Ou té di kon sòbé ki koumansé pri, biten-la koumansé pri. Wi. É sé timoun-la, Ou sav, yo pa té vlé kité sèn-la, yo pa té vlé arété chanté, alò tou a yo ja pasé, sé timoun lékòl-la. É lè ni moun té ka chanté, yo di yo konnèt chanson-la, yo kay anlè sèn. Nou lésé yo alé. Sé timoun-la, zyé a yo té ka kléré, kléré, kléré. Ou té di kè, a, biten-la, bigin-la koumansé pri an zantray a yo. Wè, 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 wè. Wi, sé vré, en, an kontan sa toubònman, sa é fèt dèmen ké fèt, mé la, an santi biten-la, menm mwen, an twouvé sa èkstraòdinè, sa té bèl. Épi, dans-la, viré gadé bigin, Zik a 2000, adan prézantasyon a sé asosyasyon-la, jan yo ka dansé, jan yo ka, é sa, viré gadé bigin, é sa ki byen, fo pa tou senpleman vini é jwé ta, en. Sé kè ou ka èkspliké déja asosyasyon-an, sa i ka fèt, et cetera. Kijan mizik ou chwazi, ki diré a mizik-la, ès ou akonpanyé ou pa, é poukisa, é kijan ou ka prézanté. É viré gadé bigin adan prézantasyon-an, é raplé kè i fè tradisyon é modènité. Absoliman. É sa té trè bèl, si ou ka vwè kostim-la, ou té di non, sa pa ka fè tradisyon kréyòl, kon René Théophile di, mé, bon, di on biten, i té ékouté, i di, nous allons faire tradition et modernité. Épi, a pa on konkou de Miss, sé té on zafè a transmisyon. Absoliman. Alò, fo pa nou pèd sans a festival-la, paskè la, nou pa ka adan konkou. Nou adan zafè a transmisyon, chak moun ka fè ta yo, ni on jiri pou ba prèmyé pri, ki moun ki ranpòté sé twa twofé, paskè ni plis a moun twofé pou lékòl nasyonal, lékòl de lakadémi, ni gita pou lékòl de mizik. La gita-la, sé on bèl biten ki fèt pa on skilptè de Gwadloup, é ki sé non a moun de Rivel, moun de Rivel. Sa trè bèl toubònman. É twazyèm twofé-la kè nou fè, sé André Lafoux la dans, é nou fè on kè, et cetera, avèk on koup de dansè. Vwala. Épi nou ka bay dé liv, an sòti onlo liv sou bigin, nou ka distribiyé pou moun pa pati. É an plis, rèktora, vwala sa, fè diplòm é ba a tout timoun, sé timoun-la. A, yo té kontan? A wè, yo té kontan. Yo té kontan. Épi, ni on biten ki pasé, ma chérie. On biten ki pasé, é sa touché mwen. Paskè adan on biten kon sa, a pa on biten piblik vrèman. Mé ni les aînés du Rézé, paskè lanné pwochèn, an té kontakté déja lanné-lasa, mé sa té two ta ba yo, an vlé kè les aînés osi, les seniors, les associations participent a festival-lasa. É té ni les aînés du Rézé. É ou sav sa ki pasé? La doyenne du club des aînés, prézidant-la, sé madam, oh là là, j'ai oublié, Rousseau, ki ofè a sé timoun-la, i mennen dwayèn a klèb-la, 96 an, é yo fè mwen on bèl kado. Yo fè mwen on twofé, méday a yo, pou travay-la an fè. É d'autre part, sé twa timoun-la ki té ni les enfants de Bouillon, de pensionnat de Bouillon, twa timoun, yo fè on réprézantasyon, ma chère, sé on ti sénèt ki té bèl, Winnie d'hier et d'aujourd'hui. Sé joli, sa. Sé Winnie d'hier ki palé, é Winnie d'aujourd'hui, sa i fèt pou rivé la é ki ramné, é biten-la té byen fèt pou ramné, entwodui festival de bigin moun de Rivel. An pa pran plas, mé sé timoun-la fè, é té ni on ti prézantatè, fò vwè stil a'y, avè chapo melon, sèlman an ka tiré bra, an ka di bravo a madam Martine Glandor. Martine Glandor, du pensionnat Bouillon de Basse-Terre. Paskè lanné dènyè, sé lékòl a'y ki gannyé. É lanné-sa, i pa té vlé patisipé, an di wi, mé tout twofé zòt ka gannyé, fò zòt rapòté, fò zòt, mé wi, an jé. Fò vin rapòté. É la, donk, yo fè kon sa, é sa té tou bèl, toubònman. A non, an sòti la, an té kontan. An té kontan paskè santi sòbé-la ka pran. Bon. É an kontan vrèman, Swana. Ou ja konnèt mwen, mwen sensè. Tout biten ka touché mwen, ki bon, ki pa bon, mé tala té bon, an té vrèman kontan. Bon, voilà. Ében, nou trè kontan osi, notaman de ti débriefing-la. Ou voyé on foto ban nou. Bon, mé kòm nou, nou sé radyo, donk, pétèt asi Facebook a'w, sètènman, ou ka tann mwen? Asi, alo, alo, alo? Kouman ou di sa, en? Ou ka tann mwen? Oui, je t'entends. Oui. Kouman ou di sa? Alò, an té ka di'w, asi Facebook a'w, pétèt yo pé rètwouvé foto a sé loréya-la. Ou pé di sa, ou pé alé sou Facebook, Winnie Kahona, zòt ké vwè tout biten-la, tout sa an voyé ba, menm vou pé alé osi. Wi, wi, mé an ja alé, jistèman, mé kòm nou sé radyo nou ka fè, si lé koutè, lé koutèz té vlé vwè foto a lé loréya, donk yo pé alé asi Facebook a'w, Winnie Kahona, pou yo vwè lé foto. Absoliman, sé sa an ka di. Vwala, sé sa, yo pé alé sou Facebook-la. Dakò. Egzaktéman. É ka an pé di ankò, ben, an ka di ankò on fwa mèsi pou travay-la ou ka fè, paske a pa toujou fè manifestasion, mé paske ni bokou d'énèji ou ka mèt adan on zafè ou ka fè, on manifestasion. É on fwa biten-la fèt, pou ou fè piblisité pou di, anonsé sa, épi apré pa ni ayen. Fò nou pèd labitid sa, é sa ou ka fè, sé trè bien. Ay toké a kòp, révéyé moun-la, di ka sa pasé, kijan sa té bèl, sa té pa bon, ka sa fè. Si sa fè té pa bon, zòt ni biten, leson a tiré pou zòt pé sa amélioré. Mé la, an ka lansé déja on apèl pou tout moun ki té ka dòmi, préparé zòt pou lanné pwochèn, paske sé ké festival. É fwa-lasa, mwen ké entwodui lé ki di festival, ni onlo kominoté ka viv an Gwadloup. Ou sav sa. Ében, nou kay enkli lé kominoté. Ah, trè bien. É sa ké pran sans festival-la ki pi fò. Absoliman. Vwala, èske ou konprann sa nou kay fè la? Absoliman. Mentnan, ében, sé grandi. An ka di, pa ka fè pou mwen, an ka fè pou lézòt. Si moun vlé édé nou a vansé, nou ké vansé, nou ké alé pli lwen, paske fò pa nou pèd sa. Nou pa bizwen fè on biten kont sa ki ka egzisté déja. Sa-la, sé tan nou. Labigin, sé tan nou. É nou bon zanmi. Donk, nou kay fè on bon travay, mé ki travay estampiyé Gwadloup. Vwala. Trè bien. An ka di sa. Ében, sé fòmidab. Nou ka touvé sa trè bien. Sa bèl de ni on bèl énèji kon sa, nou ké di a laj an nou, en, piske, bon, nou sé menm pwomosion-la. É kan an ka di, lè an ka pansé, dépi konbien fwa nou ja kriyé, nou ja fè, nou ja bay lavwa, si fa pou lo fwa, en, paske toujou ni on manifestasion, ou ka vwè nou pa ka arété, nou ni énèji. Wi, absoliman. Antouka, trè kontan. É pou fèt de la mizik, ni fèt de la mizik osi. Wi, wi, le 24 juin. Ou sav on biten, yo pa jen envité mwen a patisipé an fèt de la mizik. Mé yo ka envité moun oubien sé moun ki kay, la ki ni dé plato? Non, non, mé ni moun ki ka envité, paske sa ou préparé, a pa pasé fèt de la mizik, nou pa fè biten bleng bleng. Ében, sa bien, okontrè, lè ou préparé, ou ka fè sa. Mé an ka pwofité pou palé d'on ti koté ke ou dwèt alé on jou, sé Lolo, Ti Lolo, a Man Michel Makaya, ki monté on trik de tradision, sa bèl osi. Ében, la fèt de la mizik, mwen ké a kaz a'y, é nou kay chanté, an ké prézanté di tout sé liv-la an sòti, san fè, paske an pé pé rakonté chak liv, mé an ké prézanté, an ké di, sé la fèt de la mizik, mé an ka ékri osi, mé sé sa ki fèt. Paske ni moun ka vin an vakans, Swana, mé ni onlo moun ki, biten-la té an pòz, en. Kilti-la té an pòz, en. Ah, pa an pòz tousèl, en. Yo ka ritounen, fò yo sav sa ki ka pasé an péyi-la, kiltirèlman palan. Bien sûr, bien sûr. Kiltirèl, a pa enki dansé, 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 bwat de nwi, ni liv, ni penti, ni kilti. Mé sé tou sa ki la. Absoliman. Antouka, nou ka di'w anpil mèsi pou lé zenfòmasion é sirtou pou lé rètou, paske sé vré ke dan la plipa dé ka, nou pa ni rètou a jan sa pasé. Épi, ben, nou ka pran mo pou pétèt nou ké fè on ti pwen si la fèt de la mizik é si lé biten ki ka fèt é lé diféran aktivité kiltirèl ke ou ka mèt an plas. Mé wi, paske ou sé on radio ki ka bay lavwa. Alò, bay lavwa, menm si sa pa ka entérésé moun, mé moun tann, é ou ké alé, paske sa fè dé sijé pou ranpli, paske on radio, fò ni pawòl adan, si pa ni pawòl adan, sé pa on radio, en. Absoliman. Antouka, sé yonn a lòt, en, an ka di'w mèsi, é ben, nou toulédé kontan. Pasé on bèl jouné é pran swen a kò'w. Bèl jouné, pran santé, fè atansion a'w. Mèsi anpil. Bye. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké touvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo? Alò, a pita. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka ouvè.